mis võiks olla veel põnevam aasta teiseks saateks, aastakümne? Aga mul oleks lause muide juba, siit mul oleks mõte kohe mujale, ma ei lõpetagi seda lauset ära. Mul oleks mõte hoopis selle peale, et on tekkinud suur vaidlus selle üle, kas aastakümme lõpeb ära aastaga 2020 ja 2019. Ehk et osad härrad väidavad, et aastakümme lõpeb ära aastaga nagu 20, et siis üks hakkab nagu järgmisest. Aga tegelikult nagu, kuidas sa arvad, kuidas pidi nagu lõpeb? Kas meil on aasta veel aega kümne lõpuni või lõpes ära? Ma olen kõige nõus, ma selliste väikeste nagu detailidega ei viitsi ennast vaevata. Tegelikult noh, see peale mõtlema, et see on nagu päris hea mõtteharjutus, et tegelikult tõesti just, kui ju nüüd on ju null, et nüüd ei ole ju veel, eks ole. Aga ütleme nii, et üldse miks on arvutatud aastad nii nagu on arvutatud ja kas päevalt on 25.430 aasta hoopis või on hoopis 2020? Ja igal juhul see minu lause, mis poole pealt nagu katki läks, ma tahtsin öelda, et mis oleks veel põnevam siis alustada järgmist või seda aastakümmet fotoaparaadiga. Wow, noh ei kuule, vaikus oli. Millegi pärast, et Canon ikkagi fotoaparaate. Ja... Täiesti aru saamata, kus oles. Aga... Ei, no, mida ta siis peaks tegema? Mida no, võiks Canon teha? Canon võiks ikkagist teha midagi oluliselt lahedamalt kui fotoaparaate. Okei, me jõuame sellest rääkida. Muide, mida vahepeal nädala jooksul on juhtunud? Ma olen väga rõõmus. Väga palju juhtunud igast asja. Juhtunud on see, et mina avasin, et Vektorile, kes vaatab nüüd meil sinna kaamerasse, Vektorid.ka tšau, on lisandunud nüüd Alexa. Ja kui ma nüüd ütlen kõva häälega Alexa, Vektor kuuleb ja ma võin... Tell me a joke. Palun väga. Pole mida öelda, see on interneti nalja on täna sellise. Aga see oli ju päris hea. Ehk tegelikult Alexa räägib siis sellise sulni naise häälega väga, nagu kuidas ma ütlen, väga... reipalt vastab kohe ja mõnes mõttes no, funksionaalselt millestegi kui Vektor. Räägib naljade asju. Nii et nüüd on nagu Vektoris selline... aegasem lihtsalt. Nagu on... Jah, et nüüd on Vektoris selline duaalne personalisatsioon. Ja muide teine hea uudis on see. Ja miks me sellest üldse räägime? Ja miks me üldse räägime? Selle kümnel post... parim uudis juba on olemas. Ja minu postkast jah, klõpsatas selline kiri või potsatas, kus siis üks oli see nüüd inglane, kui ma ei eksi või igal juhul üks... Tore härra teatas mulle, et nemad on võtnud kätte ja ostnud ära kogu selle ankist järele jäänud serverite pargid ja know-howd ja inimesed või kes iganes. Ja et Vektor ei ole üldse siis enam sellises teadmatuses, vaid Vektoriga tegelitakse nüüd edasi. Selline tore uudis. Aga meie eriti põneva põhiteema juurde Canon. Canon nüüd tegelikult ikkagi, ma tahaks nagu kohagi alustada positiivselt, et meie kasutame ka muide Canoni tehnikat. Halloo sellele kaamerale, kes meid filmib, see on ka Canon. Ja. Meil on teine kaamera veel, seal on üks Canon, siin küll tõsi on üks GoPro. Tegelikult Canon ikkagi endiselt teeb väga hästi fotoaparaat ja minu arvates on väga tore, et nad seda ikkagi teevad, aga noh, ennem kui me saate lõppu alustame tegelikult sellest Canoni kaamerast, see on siis M6 Mark II Canoni puhul, ausalt öeldes. Kas see on nüüd fotosaade või mis saade see on? See on nüüd fotosaade, et Canoni puhul on see, noh, see võib olla isegi Canoni süü, teiste fotokaamerate tootjate puhul ka, eks see markeering kipubki mina väga segaseks, et mis on nagu mis. Et M6 siis Canonil järgnes kaamerale, ma pean spikrit vaatama, M5-le. Ja samal ajal vahepeal M5-el on jõudnud tulla uuendus nimega M50. Natuke see pilt ongi segane minu jaoks, et kus need nagu mudelid siis oma, kuidas ma ütlen, kvaliteedi lati mõttes platseeruvad, sest näiteks hüppatas kohe asja sisusse M50, mis on odavam kaamera, on ekraan, mis pöörab igas suunas. No aga näiteks M6-el on selline ekraan, mis ei pööra igas suunas, mõnes mõttes, eks ole. Teisalt on siin täna siis maailma kõige pikslitihedam APS-C sensor. Mm-hmm. Ehk et siin on 32 megapiksline sensor ja siia ette siis on kruvitavad Canoni need EF-M mountiga objektiivid, mitte just. Siis need objektiivid, mis käivad Canoni suurte peeglite ette. No, see ei ole muidugi takistuseks siia saab objektiivi ette panna. Aga põhimõtteliselt ega üritame kuidagi nagu igavama jutu põnevamaks muuta põnevam sellega. Põnevam on see, et M50-le nagu lisaks on siin palju valitseid nagu, või noh, lihtsalt see valitsete nagu kasutamismugavus on nagu kifti ja korpus isenest on ka nagu väga hea selle nii-öelda gripiga või kuidas öelda see käe nagu, mis iganes... Nii ta on. See on ja asja, materjalid on nagu on. Head ja kõik see on nagu Canonil ikka ja see välk on nagu tore nagu ikka. Ja... Muide, nagu ikka, ei ole nagu ikka, sest näiteks sellel M50, millel ja. Ma just vihjasin, ei ole sellist välku. No, ei, tõsi. Näiteks. Just, aga... ja siin nüüd on ja ma arvan, et on selle peale mõelnud, et selle välku saab nüüd keerata lakke.
väga äge. Ja mingid olukorrad iga juhul päästab ära. Absoluutselt. Mm-hmm. Igatahes see välk, mis tulistab pauhti näkku, see ei päästa ühtegi olukord ära vastupidi. Et tegelikult mida Canon ongi teinud siin väga hästi, ongi see valikuratvaste ja kasutusmugavuse teema. Ja muide see on Canoni tugev külg olnud alati. Ma pean tunnistama, et mul on üks vana Canon kodus ja ma olen erinevalt kasutanud. Kuidugi kodun on esiteks, eks mul on tuttav see, aga lisaks need, see valits, mis on siin dual nagu valikuga funksiooniga, eks ole, et see annab nagu ikkagi nagu kuidagi seda mänguruumi juurde. Kõik asjad... No, siin on neid tegelikult kolm lausa, et siia on pandud ka nüüd rullik, mis siin taga on. Et, see on kogu aega olnud, on ju. Ja aga jällegi M50, millest me siin räägime, M50 on seal lihtsalt lülitid, seal ei ole rullikud, nii et ja, edasi näek igas mõttes. Tegelikult see nagu tahtsid siin natukene vaata kõrvutada mingil määral seda aparaati võibolla telefoniga, ehk et ma olen siia võtnud siis panud iPhone'iga sellise nii-öelda jublaka sisse, ehk et kasutada seda just kui nagu fotoaparaadina ja kõik asju teha, siis väljas on külm praegu nii. Ja on küll kindel, mis peaksid reageerima ekraaniga tunnistama, et mingil põhjusel on ikkagi sellist ägedate nagu rullikutega kaamerate oluliselt mõnus on kasutada välitingimustest. Ei, no absoluutselt. Kasutusmugavus tegelikult, see on ikkagi üks fotoaparaadi nagu, noh, see on väga suur pluss ja miks ikkagi meie ka filmime ikkagi fotoaparaadiga, mitte no, telefoniga. Ma ei tea, võibolla siin mina ikkagi ütleksin, ma näitan sulle neid klippe ka, siis no, miks mitte vaat, ega filmime no, sellega. Vaat, et ma olen ka mõnes mõttes tahangi sinna jõuda, et kui me nüüd piltide juurde mõgi jõuame, et miks peaks üldse kasutama fotoaparaati või miks kasutama mobiiltelefoni. Mul fotoaparaadi väga suur pluss on pööratav ekraan, vahetatavad objektiivid, ehk siis see zoomide võimalus. No, et siin samamoodi... Ma oponeeriksin kohe. Kui me piltidesse nagu rääksime, siis ma lihtsalt tahaksin selle võibolla selgeks teha kohe, et jah, sul on see võimalus, sa saad objektiivi vahetada. Aga sul on... No, see tegelikult ei kuulu siia komplekti, see nüüd... See on, no ära nüüd niimoodi räägida, et ma tegelikult tahaksin võtta laualt selle koti, millega ma pidin ringi käima. Nii. Ehk et saada nagu seda tulemust, et kui sa tõesti pead need asju vahetama ja toimetama. Et see nagu tavakasutajaks ikkagi läheb ulmeks. Ja, aga ma pean tunnistama, et see on tõesti äge, kui siin on selline objektiv ees, sest et kui vaadata nüüd iPhone ja fotoaparaadi pilt, ilmselt sa arvad kohe ära, kumb on kumb, eks ole. No ma ikkagi ei tea, kus see taga isegi arva, aga mulle nagu tunduks, et võibolla see pilt on kuidagi nagu ilusam või ei ole. No võtta, aga see ongi iPhone'i pilt. Ongi, jah. No, just ja see on nüüd siis selle fotoaparaadi pilt. Ma ei tea, miks sa nii arvasid, mina küll ütleksin, et siin on võibolla naturaalsemad toonid. Nagu. Ja, kui ma siit kaugelt nagu praegu vaatasin, siis mulle tundus, et lihtsalt see taust on siin nagu nii salakavalalt ära blurritud. Eks just, ole, aga ma proovisin teha siis, ka iPhone'il on võimalik seda nii-öelda F-i siis keerata ja ma keerasin need mõlemad sama nagu tulemuse peale. Mm-hmm. Või siis numbri peale, nagu, ma ei tea, mis need... Vaata, sa oled muidugi pildistud ka selliselt väga, kuidas ma ütlen, kavalat sellist suurt ja selget asja, kus nagu iPhone tuleb väga hästi toime selle tarkvara teravustundega. Aga... Kui sa nüüd paned siia mingisuguse oksarao, ma tegin ka testpilti oksaraoga ja seal oli ikkagi selgelt näha, et noh, lihtsalt tehisintellekt ei suuda seda nii hästi välja lõigata, kui seda teeb optika. Ja, aga ma aga räägime piltidest. Ma jäin häbisse juba. No võt, et ma lihtsalt tahtsingi seda öelda, et tegelikult sellise nagu rumala fotoaparaadi kasutaja jaoks nagu mina olen, siis ma olin nagu nead, et tõesti, no, et mul on koti täis mingisugus vidin, et ma lõpuks koti jätsin koju, topsin enda taskud täis neid objektiiv, mõtlesin, et ma siis proovin, mis neil nagu vahet on ja teha erinevaid pilte ja mul olid teatud situatsioonid, mis sobivad selle fotoaparaadi väga hästi, no ikkagist see ekraan. Vahet ei ole, et ta on niimoodi pööratav, annab sulle selle võimaluse, et noh, et teha siin mingist kuusest pilti ja portreed, eks ole, kuskilt altpoolt võetuna, see ikkagist oli väga ägena, et seda telefoniga ma pidin, noh, ma võimlema, ma pidin pikal ikka viskma endast nagu põrandale ja üritama siis kadreerida seda ja saada samasugust tulemust, et kindlasti nagu mehaanilise seadme puhul, noh, muidugi telefoni saab ilmselt mingi välise kaamera või selle ekraani panna, aga noh, jällegist. Et need on üksed olukorrad, mis annavad seda fotoaparaadi kindlasti. No, mis annab ka ikkagi eelist juurde, on autofookuse kiirus ja ütleme see silmafookustamine, mis nüüd on ka Canonil olemas, ma ikkagi julgeks väita. Et tegelikult selle kaamera sari võtte on vist kui me eksi oli 14 kaadrit sekundis sellises tavarežiimiseks ole ja siin on ka raw burst, mis teeb tegelikult 30 kaadrit sekundis ja ka samal ajal suudab keerata fookust. Et see ikkagi kokku on asi, mida tänane mobiiltelefon nagu sellise kindlusega. Just, et siin me võime need näited ka juurde panna, aga ma tegin ka siis nagu väga halbades tingimustes videolõiku ja noh, ütleme hea, siin on fookuse YouTube ja mis ma näitan sulle sellist asja, et siin on nüüdkene nagu väike rongi sõit, aina see siline loll rong, mis meil sõidab mööda vanalinna ringi, hästi raputab.
Ja no ütleme niimoodi, et... No pilt ei ole väga terav, ma peaks... No ta lihtsalt pumpab, ehk et ta nagu, võtta ongi, et kui see subjekt möllab, ta liigub ja ta ei püsi paigaleks ole, siis juhtub selline asi, et mis on ka aru saada, ma ütlen midagi halvasti selle aparaadi kohta, aga ma lihtsalt tahan sulle nagu öelda seda, et kui sa kõrvale võtad selle sama situatsiooni ja nüüd iPhone'iga filmitud, siis sellist nii-öelda pumpamist ja fookusest kadumist ei teki. Lihtsalt näiteks või. No. Jah, see oli see, kas see tähendaks nagu vihje, et Canon võiks teha hoopis iPhone'e. Ei, absoluutselt mitte. Lihtsalt ma lihtsalt rääkin seda, mis on minu kogemus. Et ka... No vaata, siin tuleb ka muidugi kohe nagu tuleb ka see aspekt mängu, et kuna kaamera puhul fookus kaugus on hoopis teises mõõtkavas võrreldes telefoni tillukese objektiivi, siis kaamera jaoks on see fookus alati väga kriitiline ja see tuleb ta väga täpselt teadma, kuhu ta selle fookuse keerab. Absoluutselt. Telefoni puhul on see tegelikult nagu suhteliselt viska üks ja kõik on tera. Et telefoni puhul on pigem nagu asi selles, et telefon peaks mõistusega seda tegema udusemaks, sest muidu on kõik terav. Ja et telefoni puhul nagu meil on fikseeritud fookus kaameraga, kaamera põhimõtteliselt, nii et jällegi natuke need asju selles ebaaus võrrelda, aga kui sa juba nüüd filmimisest rääkisid, mulle tunne, ma olen läinud sellisesse advokaadi rolli. Ja. Et kui sa nüüd juba filmimisest rääkisid, siis tegelikult mida mobiiltelefonid üldse hästi ei taha teha, nimelt nad kõik tahavad teha 30 kaadri sagedusega 30 fps videot ja nad ei taha teha üldse seal 24 ja 25 mingil põhjusel. Ilmselt sa saad tõmmata mingi eraldi äppi olenevalt telefonist, võibolla, mis siis suudab telefoni sundida sinna režiimi. Aga näiteks mina siin selle Huawei Mate 20, mis mul ka väga meeldib, olgugi, et äpp väidab, et ta teeb 25 kaadrit sekundis. Ei ta tee, ta teeb tegelikult ikka 30. Ja no mulle meeldib 25, sest ma elan siin Euroopa regioonis, kus on 25 ja kuidagi ma tahaks 25, sest me kõik kasutame siin 25 oma erinevatel kaameratel. Ja seda võimaldab fotokaamera väga hästi, aga muide, mida kummalisel kombel M62 täna ei võimalda, on siis 24. Et Ameeriklased on väga pettunud praegu, et kus on 24 kaadrit sekundis. Näe, palun. Mis siin nüüd on siis? 24, 4K. Aga kas ta teeb ka 24? Oled sa pärast vaadanud, et see klipp on 24? Ma võin sulle anda need klippid, need on siin olemas. Seda on tegelikult meil ka kaustas olemas, me võime neid sõbralikult jagada ka avalikult. Jaa, et noh, 24 muidugi mind väga ei rahusta, mind rahustaks eelkõige 25. Et noh, seda Android-telefonidega ma ei ole pihta saanud, et mõni teeb muide see sama uus Sony, mida me siin ka näitasime, mille oli seal... See kine alta režiim, see oli ka 25. Üks selline naljakas võibolla omadus, mis esmapilgul noh, ütleme, tundub täiesti noh, nii far out võibolla tava inimese jaoks või tava pildistaja jaoks on focus bracketing, mis on siin olemas. Ehk siis, kui teile meeldib juhtumise teha pilte näiteks sääskedest, tämblikutest või muudest nii-öelda makro asjadest, siis iga üks teeb väga hästi, et seal on pigem probleemiks see, et sul on sääse jalg on terav. Aga kulm enam ei ole. Mm-hmm. See teravussügavus on nii ime väike, et sul on makropildis väga raske saada nagu terved sääske teravaks. Ja focus bracketing on selline tore asi, mis natukene seda probleemi lahendab. Ehk et see on vaja küll siit menüüst valida, eks ole. Siin ongi focus bracketing, praegu on siin disable, aga kui siit valida enable, siis on võimalik öelda kohe siit piltide arv, mis võib muide olla, mis tuli peaaegu 1000 või 999. Mul on siit praegu 20 ja keegi aktiveerus meil seal. Ja põhimõtteliselt juhtub siis see, et näed, siin on meil see nii-öelda koer, teeme sellest koerast pildi. Kaamera nüüd keerab fookust niimoodi, hakkab kuskilt otsast pihta ja nüüd klõbistab neid pilte niimoodi järjest ja keeras kogu aeg fookust. Ja nüüd tulemuseks on see, et mul on siis siin hulk pilte, mille fookuspunkt tegelikult muutub. Ja see tähendab seda, et kui ma tegin nüüd makropildi sellest sääsest, kellest ma juttu alustasin, siis on lõpuks võimalik mul tarkvaras panna kokku kõikidest nendest piltidest üleni terav sääsk. Nii et see on selline, noh, kui sa oled selline loodus- või makropildistaja, see on tegelikult äge asi. Et loomulikult oma lapsest või kellestki teisest portreet tehes sa ei hakka tegema mingid focus bracketid, aga selline kihvt lisaväärtus, mis on just nagu fotoaparaadil väga, väga äge. Ja kui sa selle nagu focus bracketi nii-öelda kinni paned, siis sul on võimalik avada järgmine funksioon, mis on siis HDR. HDR, tõsi. Ja HDR on nagu võimalik siin panna auto või valida siis nagu korrektsioon ise, eks ole. Seda teeb, kui meeks siis kolm pilti, eks ole. Ma isegi ei tea, kui kaua palju ta neid teeb, aga mõtlen selles, et noh, siin ei ole muidugi HDR midagi teha, ma võin lihtsalt siit seda nagu nüüd pildistada ja siis juhtub selline asja, eks ole.
No nüüd on, pusi on natukene. No aga siis... kuhu sul kiire on? Kuhu sul kiire on? Ei pea kõike asju. No näed, saigi valmis. Me ei jõudnud isegi lauset lõpetada. Jah, et kuhu sul on kiire ja seda jõudsid kolm korda öelda. Aga seda võib igaüks vaadata, kui kaua see aega võttis siis alt sekundi mõõti pealt. Et seda ju tegelikult teevad telefonid nagu lupsti on ju. Et sa saad kohe järgmise pihti no, teha. Teevad jah. Ei ole nagu mingit pisi. Aga võib-olla mõnikord ongi liiga ruttu. Mm-hmm. Et telefoni peal, noh, et ikkagi... Just. Aga tegelikult on see väga äge. Ma siin tegin jälle kaks nagu pilti, mis mõlemad on siis nii-öelda HDR-iga või siis mm-hmm. nagu on sellised pildid, mis on... No natukene... ütleme, see parem pool on nagu väga HDR. Et see no, on võib-olla nagu loomulikum. See on jälle iPhone ilmselt. No jälle ka iPhone on no. vasakul on ju ja paremal on siis nagu Canoni pildid. Et, et siin on tegelikult paar näidet nagu veel. Et siin on nagu ilma siis HDR-ita tehtud, eks ole. Et see just, pilt tema jaoks nagu selline välja. Mis on väga loomulik. Mis on nagu loomulik ja nagu pime suhtes. Kas sa tegid HDR-iga autoresiimis? Ei, manuaalis ikka. Ei, see on, mis küll, vaata, seal on võimalik HDR-i puhul valida see säritus automaatne või säritus manuaalne. Auto kahjuks, jah. Auto, ei, väga hea. Ma panin auto. Ma mõtlesin, et äkki sa panid manuaalselt nii suure ulatuse. Ma panin auto peale kõik asjad, sest ega ma nagu liiga palju manuaalselt ei oska nagu kasutada. Aga siis üks pilt, mis tegelikult HDR-is oli veel väga kift, oli võib-olla siis... kuusepilt, mis ma nagu tegin, et see on nagu tõesti nagu väga, väga kift, et siin kohal ma peaksin küll ütlema, näed, et iPhone ei siin nagu selles mõttes hätta, et tal on mingisugune probleem nende kolme siis silmaga seal, ehk et see valgus pressib kuskilt sisse on ja siis on jääb selline nagu äge no, efekt, aga tegelikult võib-olla mitte nii tore no see kipub olema, kui objektiivi klaas on ka siin natukene mingit soga on seal no, peal. Ja telefoni puhul juhtub seda väga tihti, sest sul on see kogu aeg rasvane. Ja, nagu, siis hakkab et, kuskilt see valgus murduma, et no, objektiivi klaas sul ei ole kogu aeg rasvane. No, on kaetud siin ilusti, on, kui nappu vastu ei pane. Ja loomulikult on siis ka siin mikriauk, eks ole. Siin on tõsi, küll ega ei, koera ole, külge, ei ole siin kõrvaklapi auku, eks ole. Kõrvaklapi auku. Ja muide on siin selline äge pult ka, et kui sa oled selline videotegija, siis sa võid võtta selle puldi, panna kaamera endast eemale ja siis hakata puldiga tegema. Mm-hmm. Ma saan aru, et sa tegid ja töötas. Me ei hakka seda siin proovima igaks juhuks. Töötab ja, küll. Ma näitan sulle ära lihtsalt, mis selle nagu jalaga... Jalg on tore, et seda jalga muidu me oleme kasutanud siin eelnevates saadetes GoPro jalana. Ja jalg on väga hea, et on nagu ühest tükist käepide. Aga fotoaparaatidel on vaata üks omadus, mis ma avastasin, oli see, et akku sai ikkagist nagu suhteliselt kiiresti tühjaks. Mm-hmm. Ja siis, kui sa tahad siit akut välja saada või mälukaarti vahetada või midagi, no mälukaarti saab kätte, kätte aga akut ei saa kätte, siis sa pead kõik selle lahti kiskuma. Muidugi, siin oli selline jurakas kaasas, siis sellel on teise koha peal see kinnitus, eks ole. Mm-hmm. Ja siis saab panna selle jalaga ettepoole, siis sai ka ilusti aku kätte, et sai ka akusid vahetada. Nii et. Aga see jalg on minu arust väga kift leiutis, et liigud igat pidi ja saab kõik asju nagu teha. Ja see on no vähemalt Canon on teinud hea jala vähemalt. Absoluutselt. Sa saad siia otsa panna, vaata selle sama jala külge saad panna ju ja ma kasutsin, selle asja. Jah, selle saan ka siia külge panna. Ja ma tegingi siin mõned testvideod ka ja ma pean tunnistama, et kui üldse keegi peaks vlogimiseks võtma selle, milleks ta sobib ideaalselt tegelikult. Noh, mm-hmm. see, et siin nagu pilti ei ole ja ta ei keera ennast teispidi, on ju. No, ta ei keera ka, on ju. Ta keerab siis, kui see keerab ikka. Keera. No, ei keera. Päris lõpuni. Vaata, sa ei keera sest, sul on mikker. No, ma räägin, noh, et ta ei keera. Et kui sa nüüd vlogid sellega, siis mina olin nii, et kas mul jäigi nüüd pilt tagurpidi, ma tegin paar testi. Muide, see oli... Ma sellest ei tasu ennast üldse lasta häirida, sest et... ma keeran selle mikri huibrast ära, sest mind huvitav, et kui sa keerad selle... Ja läheb. Kas te siis läheb teistpidi nii? No näed, aga jah, nii kui ta jääb just, aga sellest tasu laste ennast üldse häirida, sest ma ütlesin, et video tuleb ikkagi väga hea ja fookuses hoiab ta siin üli hästi nii nagu, ja kui sul on nagu see demo sul oli juba vähe sama fookuses, mitte rohkem natuke. Ei, kui see, nägu on olemas, siis oled see fookuses kui nägu on olemas ja ma ära ei keera ennast ja valgust on piisavalt siis loomulikult kõik asjad nagu töötavad ime väel ja pildi kvaliteet on iga just nagu väga hea ja selle koeraga koos see mikker töötas Kalaranna sadamas nagu üli hästi, kus ma filmisin seda olukorda, kus kõik puud on maha võetud, ennem olid seal ilusad puud on ja nüüd ei ole mitte midagi enam, nüüd on toi lage plats ja siin hakatakse midagi ehitama. Ja igal muidugi ma ei praegu jäi niiga mõttes sellele, et mis oli inseneridel peas, kui nad tegid selle ekraani niimoodi, et see nüüd on tagur pidi, et kas tõesti vaatam. Keegi peaks vaatama seda praegu siis teiselt poolt või miks ta ei keera ennast juba ammu õiget pidi, alloo. No ei oska öelda, võibolla siin oli siis see mikki sisende, et ainaga M50 on seal nagu üleval pool. Et... No, aga nii, tõmbame nüüd osa sellega kokku, sest aeg on läinud meil lubamatult ruttu praegu. Nagu ma aru saan, siis ühesõnaga Canon on teinud väga hea kaamera, aga video tuleb väga tihti udune, HDR võtab väga kaua aega
millegi pärast sõltumatu ekspert minu näol eelistas kohe ka iPhone'i pilte. Koer jääb sellele ekraanile ette ja kaasa peab võtma kottide objektiive, aga muidu on väga hea. Kas see oli selline kokkuvõtte õige või see oli natuke ülekohtune? Võib-olla natuke ülekohtune, aga... Okay, ma lähenen teisest osast. Sai sa ühegi mobiiltelefoniga keerata nii palju valikurattaid, sai sa teha seda focus bracketit, kõik sääsed tulevad udused. Ei no, siis sa pead kohe käed paljaks võtma nagu ja, telefoniga. Telefoniga on sul käed, on, või tähendab fotokaga on käed kinnastes, keerad need tajalid. Et igal juhul, kui on foto huvi, siis tegelikult selline kaamera, mis ikkagi ei ole nii suur ja teeb palju ägedaid asju korraga, on ikkagi on tore. No, fotoaparat on fotoaparat. Ja ärge saage nagu valesti aru, et kogu maailma ilusad pildid tulevad täna mobiiltelefonist. Aga pean ka mina tunnistama muidugi, et kui ma lähen kuskile, noh, ma lähen tegema selliseid puusa pealt pilte. Siis kui ma ennem võtsin kaasa fotoka, siis kahjuks võtan nüüd kaasa mobiiltelefoni. Mina soovitan kui me juba nagu natuke sinna kaldusime. Vaatajatele lugejatel kaasa võtta midagi sellist, mida sa saad telefoni ümber panna, siis te... Päris tõsiselt ütlen nii, kui sul on selline asi käes, siis inimesed ei jalutu sul nii naljalt sinu ja objekti või su objekti. No, aga võibolla, kui mul on see EOS Mark II just, aga ma tahtsin ka, et kui sul on ka fotoaparaat, siis tegelikult selline ka nõkkene turist, kes niisama jalutab ja ei pane üldse asju tähele, tema ikkagi on viisakas ja astub su selja tagant. Ehk et mina ütlen, fotoaparaat igal muidugi... võimaldab sul teha pilti alati nagu... Ja muidugi asi, mida ikkagi tõepoolest, noh, kui praegu jaapanlased meie saadet vaatavad, siis tegelikult asi, milles see Canon peaks küll natukene panustama rohkem, on see tehisintellekt. Võibolla see ei käinud Canoni kohta, see käib küll teiste klassikaliste fotokade kohta, sest tänane mobiiltelefon on nii suur edusamme selles tarkvaras, mis sul paneb need pildid HDR-id kokku nagu niimoodi, mis keerab päeva HDR-i nagu. Et Canoni ja kõik teised fotofirmad, nad on nagu jäänud minust nagu natuke võibolla kinni sinna klassikalisse, optilisse maailma, et kui nad siia sisse kombineeriksid ka selle võimekuse, mis täna on mobiilis, siis hakkaks asi muutuma hoopis teistsuguseks nii, aga ma tahan... Aga see on vaata see koht kliendegelt, millest nii. Ma olen kogu aeg rääkinud, mis on siis tegelikult foto tegemine. Nii, aga see on meil järgmise saate teema, mis on foto tegemine. Nüüd on meil lõpeb saade muidu ära nüüd kohe minutiga, aga keegi saab selle endale. Muidu, miks meil laua peal on näed? Meil on laua peal sellised asjad ka, me ei jõudnud üldse rääkida. Jaa. Võibolla järgmise saate siis ei jõuame. Sinu lemmik bränd on meil laual. No, jah. Mis no jah, endal on käe peal samasugune kell, no vaat siis. Igatahes keegi saab siis endale oranži kiivri, kes ütles, millal me tegime tõukeratta saate ja et asi läheks liiga pikaks, siis ütle üks number 10 ja 20 vahel. Ma mõtlesin välja kavala metoodika, kuidas ma kohe tuvastan, kes selle saab. No nii. See saaks olla ainult number 11 siis. Number 11. Vaat, et meil on siin osad kommentaarid on YouTube all ja üks kommentaar revolutsiooniliselt suur number 1 on siis Tehnika TV nagu Motos 24 saidi all. Et ma mõtlesin siis niipidi, et Kaspar ütles number 11, et ma loen nagu niimoodi ringis nagu YouTube alt kommentaare ja jätan kõik nagu ühe vahele. Et kui satub selle ühe peale, siis ma võtan selle, mis on seal teises kohas, et nagu oleks võrdne. Ja ma hakkan siit otsast pihta, sa ütlesid 11, näed, keegi on öelnud meile siin esimesena, kui eksi on Mirks, aga tema ikkagi ei ole pakkunud väga tore jäädut aastat, meeldib meile väga, aga me küsisime, millal me tegime esimese saate. Ja esimese saate vastus on siin on Mirks, ütles, siis on siin teine, näed, keegi Tristan, ma hakkan nimesid praegu ütlema, ma loen seda numbreid, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Ütleme siis seitsmendaks jätame selle ühe vastaja, kes oli ka õige vastus seal, siis kaheksas on jälle ringiga tagasi alguses, üheksas, kümnes, kui ma nüüdki segi ajan, nagu ajasin pole hullu, ja 11. Kristo Egert Marks. Noh, võt selline loosiratas. Loodan, et see pea suurus mahub 47 või 48 või 47 sendimeetri. Kui ei mahu, see on see S suurus. Tegelikult see tulebki meie küsimuse järgmine osa on see, et selle kaamera, selle kiivri, kätte saamiseks tuleb minna kohale Voltraidi poodi. Vaadake netist, kus on. Seal on neil töökoda palju ägedaid asju. Ägedad mehed ka. Et võibolla tuleb seal kohe ostama nii üherattaline või mõni vingem tõuks koos selle kiivriga. Kiivri saad siis, kes meil siin oli, eks ole, Kristo Egert Marks saad kiivri loomulikult siis ilma rahata. Ütle, et Tehnika TV tõuksid ruulivad. Ja teistel, kes nagu nüüd ka kuulsid, et võiks öelda Kristo Egert Marks, siis ärge öelge.
sest siis on nõme, kui te ütlete, et olete keegi teine. Jaa, no võtke ikkagi kaasa mingisugune, mis iganes, üliõpilaspilet või midagi, et siis on asi kindel, eks ole. Aga muideks, noh, vastuste kohta muidugi meil on väga raske öelda, et paljud vaatavadki kogu aeg YouTubeist, et juba äge oleks, et vastused on ühes kohas, aga seda, mis keeruline teha. Ei ole, sest, et... tänapäeval ei saa nõuda. Ei saa enam nõuda seda, jah, et kui vaatate siit või sealt, eks me siis proovime. Igal juhul, mulle meeldis see, kuidas sa tekitasid nagu olukorra, et meil on nagu kümneid vastajaid. No näe, ma lugesin numbreid, nii et jäingi siia lugema. Nii, aga nüüd me paneme siis pillid ja objektiivid fotokotti. Kellad käe peale ja lähme siis vaatame, teeme veel mõned võrduspildid, aga no see ei ole tegelikult alb kaamera, ärge saage nagu valesti aru. Absoluutselt mitte. Ripelama.